Junta Building Meta Africa. Kumene muli bwanji mwadzuka bwanji muli pati mukuendera pati muli ndine wa DJ Rod ne munyanani kuimba kwa Nyamata amene kana blush kuchokeranso kwa mitengo khwencheni mwana wa kumusi amene lero tikhale pano tikambira nkhani zochitika m'madera ndiye mukhale pamene pamusatalikire timve kuti kodi kudera la anzathu kukuchitika chani nanga kuti chani. Ndikhale pano ndili mboma lomweli la Khonjeni makamaka boma lomweli la Thyolo ku Khonjeni kukampaso makamaka za constituency ya Mangunda mosogozedwa ndi Hastings Kajomba. Ndikhale ndikukamba nkhani imeneyi kuti timve kuti kodi Hastings Kajomba pamene akhala pa MP kodi kufunika kuchitika ndi chani kumeneku. Munthu akakhala MP aziganizira za dera lake. Ino MP wanu akupanga chani chilowere mboma wapanga chani nanga akuchita zotani. Ndiye ndikhale pano ndikukamba za Hastings Kajomba mkatikati muno inunso ngati wanu akuchita bwino tabwera naini pano iyayi tizingulisa. Komanso ndikhalenso ndiliso kuphalombe kwathu kwenikweni kumene kuphalombe kukamba so za kuphalombe chakuhole uko ndikhale ndikukamba za kumeneko. Ati kodi amunyanani mukati kwanu muti kuThyolo kwanu kukhonjeni kwanu ine kwathu kwina kulikonse ndi kwathu. Bola inu mukangondipasira nkhani ya kwanuko ndiye kuti kumakhala kwathu kwa siku limene lolo. Ndofuna kugamba za kuMangunda constituency. Tithokoze kwambiri anthu aku Mangunda constituency simona bese mudasankha Nyamatayi ndi cholinga choti akutumikireni kuno munthu osazikonda ngati Hastings Kajomba. Anzanu to adavotera pamwala, anzanu madera ina avotera pamwala moti phungu wawo achita kunsaka kuti amuone nkhope. Koma Hastings Kajomba akupezeka pena paliponse panopa pano Hastings Kajomba akumalola kumakafika kumadera kwawo. Amene ndiye Hastings Kajomba tinene chilungamo anthu akuno kukhonjeni kwatiye kapichi sina bese kuno kumangunda sina bese mwina tikanavotera so mphonda ija ili kuluchenza ija bwezo pano tikuvutika kwambiri koma tinene chilungamo sitina bese vote yathu. Nditakhala ine pano ndayimbiridwa mafono ochuluka kwambiri kuti amunyanani tiyeni muyamikire Hastings Kajomba MP osazikonda amene akuyendera kumafika mpakana kudera lathu mpakana lero sanati iwale iyani mafuna nthokoze Hastings Kajomba kuti abwana mtima umene muli nawo umene mukuyendera anthu anu iyayi musausiye. Komanso anthu akwabeula kwa mfumu abeula kuthokoza kwambiri chifukwa alulutira kwambiri skulu imene ifuna kuti imangidwe kwa beula. Kwa beula kufunika kumangidwa kuti primary kumeneko ndithu yakwa DC ayenderera kumeneko kwapempha mfumu abeula malo ndiye anthu akwabeula ndimbira foni pano ndikunduza kuti munyanane ifeyo kunotu ndife odala osachedwa pa ufuna kumangidwa maskulu kunoko skulu block kuchokera 1 mpaka na standard 4 motero kuti ana kunoko yazithamangira kumene palibenso kulephera skulu iyayi. Ndiye mutithokozere kwa MP wathu sitida bese iyayi. Ndati ndibwere pano ndithokoze kwa Hastings Kajomba komanso anthu akwabeula poyimbira mmanja kuti kumene kuku kubwera skulu tithokoze kwambiri. Komanso nayimbiridwa foni ndi anthu akumphanje kunena kuti amunyanani tithokozereni kwa Hastings Kajomba pamozinso ndi anthu amene adachokera kwa DC kuzayenderera msika wa pamphanje ndikutiuza ife kunena kuti msika umene udayambika nthawi imeneyo Professor Arthur Peter Mutharika ali pa mpando Mr. Nkulukuta moyo koma chifukwa chakusintha boma la MCP boma la Mbava lija boma la Asavubwa msika umene udasidwa kumangidwa pano papano tamva yakwa DC adabwera kuzayenderera pano ndiye timati mutithokozere Hastings Kajomba. Ndiye mafuna ndikambe pano kuti bwana Hastings Kajomba anthu apamphanja kukuyamikirani kunena kuti amva zoti ati msika wapamphanja kufuna kubwerera.
ndilipo mposo naimbiridwa foni kuti yayi kunonso to kwa stima kuno kufuna kumangidwa community day secondary school kwa stima abale inu kwa stima ndiye ndatiye ndithokoze iyayi akuluakulu ndaimbiridwa mafoni ochuluka kwa basi pano pa radio lomwe kuti amunyanane enuyo inu mmakwana kwambiri famuka yankhula zinthu izi makhala momwemo tinene chilungamo boma la Mr. Mkulukuta Moyo labwera kuzakonza zinthu kunoko ndiye tithokoze kwambiri anthu akwa stima uku adayimba sofoni kuti ya ife kunoko kwa khavesi kuti so tizivutikira so iyayi iyayi tiziyamikira munthu akamachita bwino eta ndilipo mposo yayi nawo anthu akwamberenga kudali tikululutira kuti msewu wakwamberengaso kuno motero kuti kukuyikidwa gerevulo kuno kufuna kuziyikidwa gerevulo kuno fezi yoyambirira ifezi 1 kunoko kuno yayi zikuchitika kuno yayi moti anthu akwamberenga kuyimbiraso nawo kumene kunthungululu nawo anthu apa khonjeni apa nkuzatulukiranso nkuzandiimbira foni kunduza kuti amunyanane ati nene chilungamo Hastings Kajomba wabwera kuzakonza dera lino pamodzi ndi Mr. Mkulukuta Moyo zimene adayankhula kuti yayi tifuna chitukuko chipite kumudzi kuno kukhonjeni tikufuna kubwera mapaipi eni kunoko tizimwe amazi apa paipi ifeyo iye nthokoze kwambiri kuti anthu akukhonjeni inunso ndikunyadileni kwambiri pondiziwisa nkhani imene kuti ibwere pa radio lomwe kunthokoza Hastings Kajomba so bridges tikambe pano za bridge imene idakokoloka so ya Pankwakwasi apa iya ikunena kuti Pankwakwasi so pano pakufuna pamangidwe so bridge ya makono kwambiri koma katundu ake ndi amene Hastings Kajomba kuti aya kuganizira dera lawo iya itithokoze so anthu akwa DC amene adapita kukayenderera monsemo ndikuika fezi yoyambirira kuti iya kunoko mbali ya kuno kwati iye kapichi kuno tifuna tiyale zitukuko zimene iya anthu azione ndi maso kuti Mr. Mkulukuta Moyo wabwera kuzakonza ziko komanso Mr. Mkulukuta Moyo sananame ya kuti ndalama ndikufuna zipite kumudzi zikagwire ntchito zichoke kutaoni zikagwire ntchito kumudzi ndiye ine munyanane ndabwera pano kuzathokoza kwambiri kuti yayi inu nonse amene mwalandira zitukuko zimene zichonde ndimafuna ndikuwuzeni kuti ngati mwafika point yoma ndiimbira ine foni kuno ku radio lomwe kunena kuti zitukuko zikubwera kumene kochonde tichepese chifukwa zimatheka sotu zitukuko zikubwera kumabwera ni mbava zomwe kumabaso simenti kumabaso zinthu zoti iso zifuna zikuthandizeni ndiye mafuna ndikuchenjezeni nonse zitukuko zimene zatchulidwa apazi ndimafuna ndipemphe pano kuti tisamabe tu simenti tisamabe zipangizo so za zitukuko zimene zikubwera kuderali ndimangofuna ndikambe zimene zinkhani imene iyi ndi yakuthyolo kumene kumangunda kunena kuti MP wawo waonesa chisanzo chabwino kuyenda ndikukafika akwatisi so nawo nkuyenda ndikukafika ndikukayenderera skulu imene ikubwera kwa Beula ndamva kuti yayi skulu yabwino kwa basi ana ochokera mmasasamu ana ochokera umumumu muujeni mwa noni wamu iyayi ana ochokera mwa Glastonemu ana ochokera wonse umumumu chakumusuku kwa wadola kumusi kwa wadola uko iyayi ana amene wakhala pafupi ndi skulu ndithu ndiye tiye tiwalimbikise ana onse ochokera ku namba 2 kuku ati munyanane uyuyu amatidabwisa kwambiri kodi munyanane iwe tatiuza kwanu nkweni nkwani osadandaula siku lina muzaziwa kwathu bwanje mundilole kuti ndithamangireso ku Phalombe ndikafikeso ku Phalombe uku inu ndipange chonchi bwanje ndinalitu anthu akuthyolo nayikira nyimbo yawo yakuthyolo kana blush pano pandalowa ku Phalombe ndayika nyimbo ya Gibo Pearson nyamata wa ku Phalombe amene kwathu kweni kumene kwathu kumulomba muli bwanji ndikupaseni moni pa trading ya namuthu apa ine ndatulukira kuno kwathu bwanji mundirole kuti ndikambeza kuno ku Hole ku family anthu ena ku Hole family anandiimbira foni kuti amunyanane kuno zaonjeza anthu amwe nyambalo akubwera kunoko kumatibera mapaipi choncho tikulephera kumwa madzi a mapaipi chifukwa anthu amwe nyambalo akubwera nkumaba mapaipi
kumapangira makasu ndi zina zotero. Ndiye mafuna ndinene pano kuti anthu amwe nyambalo inetu maina anu andipeza pano pa radio lomwe. Maina anu andipeza pano pa radio lomwe anthu amwe nyambalo amene mukupanga chipongwe kuti anthu akumulomba kwa Khanaja uku, anthu akwawaluma kwa Mphera uko, anthu akwatiye kalezera kwa akalezera uku, anthu amene wakulephera kumwa madzi abwino chifukwa cha inuyo anthu amwe nyambalo amene mukuba mapaipi. Pa Holy Family chipatala chabwino kwambiri koma mukupita kumene kumakadula mapaipi kumene koko. Chipatala choti ifeyo chimatithandiza kunoko kwa lomoliwa kuno. Anthu amene mumumu monsemu mumwapathewe mwamalowera kunoko. Ndikumabwera kuno ndikumalandira mwakambalame mu anthu amabwera kuno. Ndikumalandira chithandizo chipatala chimene cha pa Holy Family. Koma sopano anthu akunoko kuno tikudana ndi chitukuko bwanji. Tikudana ndi chitukuko chifukwa chani nkumafika point yomaba mapaipi nkumaba zisulo. Pa bridge ndikumapezeka point yona zoti bridge yo yathu timaulukira pomwepo koma nkafika so point yomaba so zinthu pa bridge. Tisamapange zimenezi ya. Anthu amwe Khanaja atu tikudandaula kuno ife. Anthu amwe waluma tikudandaula ifeyo, mwakokolomu tikudandaula ifeyo. Anthu amwe mwanyenga umu kudandaula kwambiri, anthu akwa mwanyenga mwachifi anthu akudandaula kwambiri nkhani imeneyi. Ndiye mafuna ndikampe pano kuti tiyeni inu tipange zinthu zonena kuti kuno kwathu kutukuke, kukayikidwa chitukuko, kuzikhala chitukuko chonena kuti chizikhala chokhazikika. Ndiye mafuna ndikuuzeni ndikuchenjezeni anthu amanyambalo amene mukuba zinthu kunena kuti ndikutchulani maina anu. Mukapitiriza chinchitidwe umenewu ndikutchulani maina anu. Ndipo ndikutolera maina anu ndibweresa pano pa radio lomwe. Ndimakonda kumanena nkhani ndi umboni wake. Mwachoncho lero londa ngokupasani ulemu anthu amanyambalo amene mukuba zisulo, amene mukuba mapaipi, anthu amanyambalo inu anthu akuvutika atu. Chakumusimusu kuku kumulomba uku kwana muthu uko kuchani kwa Mphera uko anthu akulephera kumwa madzi abwino. Nkhani ya inuyo kunoko kwa nyambalo kuno kudula mapaipi basi kufuna kumathilira mbewu basi. Kudula basi mapaipi kumafuna kuthilira ati mbewu kuthilira mpiru ndi zina zotero. Nchitidwe mene uso wabwino ya. Musapange zote anthu akuno kwa kokolo azimwa amazi osakhala bwino, anthu akwa kokolo azipezeka akudwala matenda akolera. Musamapange zimenezo ya. Ndimafuna ndipemphe MP wakumene kuti waone. Ndiwapempha MP ati waone kunena kuti maye panotu pa radio lomwe panipeza malipoti ochuluka kwa basi. Kunena kuti kumene ku anthu akumaba zipangizo za zitukuko, mapaipi ndi zina zotero. Anthu amwe mtengo akudandaula kumene kwa mtengo uko. Anthu ena aso ndi amwe mtengo momuno kumabaso mapaipiso. Ndiye nthawi inayo sendibwera pano nkutchulani maina anu. Sindikusekererani ya. Bwanji mundolole kuti inenso ndilowenso ku immigration kumene anthu akuvutikira mapassport kwambiri. Ndimafuna ndiauza anomani chisale pano mmamvera za inuyo ndikangoyankhula inu anomani chisale mumamva. Komanso inu amukhito otu kwathu ndikumozi. Osamangokomedwa kukhala mulilongwe mwiya amukhito. Kwathu ndi inuyo ndikumozi, kwathu kuna nsunga uko. Chakumajiga uko kuna nsunga uko, kwathu ndikumozi inu ndine. Ndimafuna ndikuuze na amukhito. Mwapathewa umumu kwathu ndikumozi inu ndine. Chakumpamba chulu kwa sadibwa uko. Kuna miteme uko tonse kwathu tu ndikumozi. Ndimafuna ndikuuze kunena kuti nkhani ya iku immigration so pano ndifuna ndiauza amukhito pamozi ndi anomani chisale kwathu tu ndikumozi. Kunchewu kuno kwathu ndikumozi kunchewu kuno. Pamphate apa kwathu apa ni pamozi apa paboma apa panchewu. Chakuchole chakumusiku kuchole kwathu ndikumozi inuyo ndine. Ndiye ndimafuna ndikuuze ni chimozi inuyo ndikuuze ni ineyo pano.
kunena kuti ku immigration anthu akuzunzikabe, anthu akuberedwa